M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero ndi pa 13 April ndipo mpingo wa Katolika pa dziko lonse lapansi umachita chaka cha Kanjedza, chomwe pa Chingerezi imatchedwa kuti Palm Sunday. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene mukutimvera mu programu yathu ya lero la Mulungu la Kanjedza, programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye kulikonse kumene muli. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wake wa 50 kuyambira ndime ya 4 kulekeza ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Vanessa Ali kuchokera ku St. Louis Montfort Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo Oyera kwa Filipi mutu wake wa 2 kuyambira ndime ya 6 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Dr. Godfrey Mwene Lupembe kuchokera ku St. Patrick's Parish Area 18 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo kusauka kwa Ambuye Yesu tsiku la lero ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wake wa 22 ndime yake ya 14 mpaka na kukamaliza, ndi kudzalowa ndi mutu wa 23 ndime yoyamba mpaka na ya 56. Amene akutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku St. Anne Ganya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu ochokera kwa mneneri Yesaya. Ambuye chauta andiphunzitsa zoyenera kunena, kuti ndidziwe mawu olimbitsa mtima anthu ofowoka. Mmawa mulimonse amandidzutsa, amandithwetsa makutu anga kuti ndimve, monga amachitira amene akuphunzira. Ambuye chauta anditsekula makutu, ndipo sindidawanyoze kapena kuwapandukira. Ndidapereka msana wanga kwa ondimenya, ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindidawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu, koma kunyoza kwawo sindikuvutika nako, chifukwa Ambuye chauta amandithandiza. N'chifukwa chake ndalimbitsa mtima wanga ngati mwala, ndikudziwa kuti sadzandichititsa manyazi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo Woyera kwa Filipi. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adazitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa yake yapamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamkweza kopambana, nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mompembedza. Zonse
zizavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Kusauka kwa Yesu Khristu Ambuye athu monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu. Nthawi itakwana Yesu adakakhala podyera pamodzi ndi atumwi ake aja, tsono adawauza kuti ndafunitsitsa kudya phwando ili la Pasaka pamodzi ndi inu ndisadayambe kumva zowawa. Pakuti kunena zoona sindidzadyanso konse Pasaka mpaka Pasakayi itadzafika pake penipeni mu ufumu wa Mulungu. Atatero Yesu adatenga chikho ndipo atathokoza Mulungu adati, kwayani imwani nonsenu. Ndithu ndikunenetsa kuti kuyambira tsopano sindidzamwanso konse chakumwa cha mtengo wa mpesachi mpaka Mulungu atadzakhazikitsa ufumu wake. Kenako Yesu adatenga mkate nathokoza Mulungu, nkunyemanyema nagawira ophunzira ake ndipo adati, ili ndi thupi langa limene likuperekedwa chifukwa cha inu, muzichita zimenezi kuti mundikumbukire. Atatha kudya adawapatsanso chikho nati, chikhochi ndi pangano chatsopano chimene magazi anga omwe akukhetsedwa chifukwa cha inu akutsimikizirani. Koma ndithudi ondipereka kwa adani akudya nane pamodzi pompano. Mwana wa munthu akukaphedwadi. Tsoka munthu amene akukapereka mwana wa munthuyo. Apo onse adayamba kumafunsana kuti kodi ndani mwa ife angachite zoterezi. Tsono ophunzira aja adayamba kutsutsana kuti kodi bwa ife amati wamkulu ndani. Yesu adawauza kuti pakati pa anthu akunja mafumu amawadyera anthu awo masuku pamutu, ndipo amene amawaonetsa mphamvu zawo amatchedwa mfulu zopatsa. Koma pakati pa inu zisamatero ayi. Kwenikweni wamkulu mwa inu azikhala ngati wang'ono mwa onse, ndipo mtsogoleri azikhala ngati wotumikira. Kodi wamkulu ndani? Ndi amene ali kudya kapena amene akuntumikira? Si amene ali kudyayo nanga, koma ine ndili pakati panu ngati wotumikira. Inu ndinu amene mwakhala ndi ine pa masautso anga onse. N'chifukwa chake monga Atate anga adandipatsa ufumu, inenso ndikupatsani ufumu. Ndikadzalowa mu ufumu wanga mudzadya ndi kumwa pamodzi nane, ndipo mudzakhala pa mipando yachifumu kumaweruza mafuko 12 a Israeli. Simoni, Simoni, chenjera. Mulungu walola kuti akupeteni nonse ngati tirigu. Koma ine ndikupempherera kuti usaleke kundikhulupirira, ndipo iwe utembenuke mtima kuti uwalimbitse abale ako. Apo Petro adati, Ambuye, ndilokozeka kupita nanu kundende ngakhale kufa kumene. Koma Yesu adamuyankha kuti, ndikukuwuza iwe Petro kuti lero lomwe lino tambala asanalire ukhala mutandikana katatu kuti ine sundidziwa. Yesu adawafunsa kuti, nthawi ina ndidakutumani opanda thumba la ndalama, kapena thumba la paulendo, kapena sapato. Kodi pamene paja mudasowaponso kanthu? Iwo adati, iyayi. Yesu adawuza kuti, koma tsopano amene ali ndi thumba la ndalama asalisiye, chimodzimodzi thumba lake la paulendo. Ndipo amene alibe lupanga agulitse mwinjiro wake nkugula lupanga. Ndithu ndikunenetsa kuti ziyenera kuchitikadi mwa ine zimene malembo adanena kuti ankamuyesa mmodzi mwa anthu ophwanya malamulo. Ndipo zonse zimene zidalembedwa za ine zikuchitikadi. Ophunzirawo adati, Ambuye, awa malupanga tili nawo kale awiri. Yesu adawuza kuti chabwino basi. Pambuyo pake Yesu adatuluka mu mzinda napita ku phiri la Olivi monga adazilowerera, ndipo ophunzira ake adapita naye. Pamene adafika kumeneko Yesu adawuza kuti pempherani kuti mungagwe nzokuyesani. Tsono adapatuka nawo kadera kutalika kwake ngati pamene mwala ungafike munthu atauponya. Apo adagwada pansi nayamba kupemphera. Adati, Atate, ngati mukufuna mundichotsere chikho cha masautsochi. Komabe muchite zimene mukufuna inu osati zimene ndikufuna ine ayi. Pamenepo mngelo wochokera kumwamba adamuonekera nalimbitsa mtima.
koma Yesu adavutikabe kuopsa mumtima mwake nkumapemphera kolimba koposa kale. Ndipo thukuta limene linkadza linali ngati madontho akuluakulu amagazi ogwera pansi. Atapemphera adayimirira napita kwa ophunzira ake, adawapeza ali mtulo chifukwa cha chisoni. Ndipo adawafunsa kuti, bwanji mukugona? Dzukani ndi kumapemphera kuti mungagwe nzokwesani. Yudasi uja adadza pafupi ndi Yesu kuti amupsompsone. Koma Yesu adamufunsa kuti, Yudasi, mongadi ukupereka mwana wa munthu kwa adani pakumpsompsona? Ophunzira amene anali pafupi ndi Yesu ataona zimenezi adafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi tiwateme ndi lupanga? Apo mmodzi mwa iwo adatemadi wantchito wamkulu wa ansembe onse mpaka kumusenga khutu la kudzanja lamanja. Koma Yesu adati, basi lekani zimenezi. Atatero adakhudza khutu la munthuyo namchiritsa. Kenako Yesu adayankhula nawo onse amene adabwera kudzamugwira, akulu ansembe ndi atsogoleri a alonda m'nyumba ya Mulungu. Ndiponso akulu a Ayuda adawafunsa kuti, bwanji mwachita kudzanditenga ndi malupanga ndi zibonga ngati kuti ndine chigawenga? Tsiku ndi tsiku ndidali nanu m'nyumba ya Mulungu, inuyo osandigwira. Koma ino ndi nthawi yanu ndiponso mphamvu za mdima. Anthu aja adamugwira Yesu napita naye ku nyumba ya mkulu wa ansembe. Petro ankawatsatira chapatali. Iwo adasonkha moto mkati mwa bwalo la nyumbayi nakhala pansi pamodzi. Petro na Yesu adakhala pakati pawo. Mtsikana wina wantchito adamuona atakhala nawo pamotopo. Adamuyang'anitsitsa nati, awanso anali naye. Koma Petro adakana adati, mayiwe, sindikumudziwa ameneyu. Patapita nthawi pang'ono munthu wina pomuona adati, akulu inu ndinunso mmodzi mwa iwo aja. Koma Petro adati, munthu iwe, ayi ndithu si ine. Patapita ngati ola limodzi munthu winanso adanenetsa kuti ndithudi akulu awaso anali naye pakuti ndi aku Galileya. Koma Petro adati, munthu iwe, sindikudziwa zimene ukunenazi. Ndipo pompo akulankhulabe tambala adalira. Ambuye adancheukira nayang'ana Petro. Pamenepo Petro adakumbukira mawu aja amene Ambuye adamuwuza kuti lero lomwe lino tambala sanalire ukhala utandikana katatu. Pamenepo adatuluka nakalira kwambiri chifukwa cha chisoni chachikulu. Tsono anthu amene ankalonda Yesu aja adayamba kumseka ndi kumamenya. Adammanga nsalu m'maso nkumafunsa kuti, lota wakumenya ndani? Ndipo adanenanso mawu ena ambiri achipongwe. Kutacha ambungwe lalikulu la Ayuda adasonkhana, ndiye kuti akulu ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adatenga Yesu napita naye ku bwalo lawo. Adamuwuza kuti, ngati ndiwe mpulumutsi olonjezedwa uja utiwuze mosabisa. Koma iye adayankha kuti, ngakhale ntakuwuzani simungandikhulupirire konse, ndipo ntakufunsani funso inu simungandiyankhe. Koma kuyambira tsopano mwana wa munthu ndidzakhala kudzanja lamanja la Mulungu wamphamvu zonse. Apo onse adati, tsono ndiye kuti ndiwe mwana wa Mulungu ati? Yesu adati, mwanena nokha kuti ndine amene. Pamenepo iwo aja adati, tikufuniranji umboni wina? Tadzimvera tokha mawu akewa. Gulu lonse lija lidanyamuka nkupita naye Yesu kwa uyu tidampeza kwa Pilato. Iwo adayamba kuneneza Yesu kuti munthu uyu tidampeza akusokoneza anthu a mtundu wathu. Amatiletsa kuti tisamakhome msonkho kwa mfumu ya ku Roma. Amanamaso kuti ati iyeyu ndi mpulumutsi olonjezedwa uja ndiponso mfumu. Pilato adafunsa kuti, kodi iwe ndiwedi mfumu ya Ayuda? Yesu adati, mwanena nokha. Pamenepo Pilato adawuza akulu ansembe ndi anthu onse aja kuti, sindikumpeza mulandu munthuyu. Koma iwo adafuwulira nati, ameneyu amautsa mitima ya anthu ndi zimene amaphunzitsa m'dziko lonse la Yudeya, adayambira ku Galileya mpaka konse kuno. Pamene Pilato adamva zimenezi adafunsa kuti, kodi munthuyu ndi wa ku Galileya? Tsono atamva kuti ngochokeradi ku dera limenelo, Herode amalamulira adantumiza kwa Herodeyo, amene na Yesu anali mu Yerusalemu masiku omwewo. Herode poona Yesu adakondwa kwambiri chifukwa ankamva za iye. Mwakuti kwa nthawi yayitali ankafuna atamuona. Ankayembekezera kuti aone kuti Yesu achita chozizwitsa china. Herode adamufunsa mafunso ambiri koma Yesu sadamuyankhe kanthu.
akulu ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adayimirira pomwepo kumanena za Yesu kwambiri. Herode pamodzi ndi asilikali yake adayamba kumseka Yesu ndi kumanyoza. Adamuveka chovala chachifumu namubwezera kwa Pilato. Tsiku lomwelo Herode ndi Pilato adayamba kuyanjana, chonsecho kale ankadana. Pilato adasonkhanitsa akulu ansembe ndi akulu a Ayuda ndi anthu wamba. Adawuza kuti mwadzampereka munthuyu kwa ine ndi munthu osokoneza anthu. Ndipo onani, ine ndamufunsa m'maso panu koma sindikumpeza mulandu pa zonse zimene akunenazi. Herode yemwe sadampeze mulandu, n'chifukwa chake mwamubweza kwa ife, ameneyu sadachite kanthu koyenera kumuphera. Motero ndingomukwapula kenako nkumumasula. Pilatoyo ankayenera kwamasulira mkaidi mmodzi pa nthawi ya chikondwerero cha Pasaka. Koma anthu onse aja adayamba kufuwula pamodzi kuti mchotseni ameneyi mutimasulire Baraba. Barabasi anali atamponya ndende chifukwa cha kuyambanitsa chipolowe mu mzinda ndiponso kupha munthu. Pilato adafuna kummasula Yesu, motero adakamba nawonso anthu aja, koma iwo adafuwulira kuti mpachikeni. Pilato adawafunsa kachitatu kuti koma wachitanji iyeyu, sindikumpeza mulandu woyenera kumuphera. Motero ndingomukwapula kenako ndimmasule. Koma iwo adamuwumiriza mokweza mawu kuti Yesu ampachike. Kufuwula kwawo kunkakulirakulira. Tsono Pilato adagamula kuti zimene anthu aja ankapempha zichitike. Adawamasulira munthu amene ankamupempha uja, amene adaponyedwa ndende chifukwa cha chipolowe ndi kupha munthu. Koma Yesu adampereka kwa iwo kuti akampachike pa zimene ankafuna. Asilikali adamtenga Yesu napita naye kuti akampachike. Panjira adagwira munthu wina wa ku Kirene, dzina lake Simoni. Iye ankachokera ku midzi, adaseza mtanda wa Yesu kuti aunyamule azitsatira pambuyo pa Yesu. Anthu ambirimbiri ankamutsatira. Pakati pawo panalinso akazi amene ankadzigunda pachifuwa ndi chisoni kumalira chifukwa cha iye. Koma Yesu adawachitikeukira nawawuza kuti inu azimayi a ku Yerusalemu, musandilirire ine ayi, koma mulire chifukwa cha inu nomwe ndi ana anu, pakuti masiku akubwera pamene anthu azidzati ngodala azimayi owuma, azimayi osabala, azimayi amene sadayamwitseko mwana. Nthawi imeneyo adzapempha mapiri kuti tigwereni ndiponso magomo kuti tiphimbeni, pakuti ngati mtengo wauwisi auchita zimenezi, nanga mtengo wowuma ndiye adzauchita zotani. Asilikali aja adatenga anthu ena awiri amene adali zigawenga kuti akaphedwe pamodzi ndi Yesu. Pamene adafika kumalo otchedwa chibade cha mutu, adapachika Yesu komweko pa mtanda. Komwekonso adapachika zigawenga zija, china kudzanja lamanja, china kudzanja lamanzere. Yesu adati, Atate, mwakhululukire anthuwa chifukwa sakudziwa zimene akuchita. Iwo aja adagawana zovala zake pakuchita maere, ndipo ena onse adayimirira pomwepo nkumaonerera. Komanso akulu a Ayuda ankamunyodola nkumanena kuti adapulumutsa ena, adzipulumutse yekha ngati ndiyedi mpulumutsi uja amene Mulungu adansankha. Nawonso asilikali adayamba kunseka, adadza pafupi ndi iye nampatsa vinyo osasa kuti amwe. Adati, ngati ndiwedi mfumu ya Ayuda, dzipulumutse wekha. Pamwamba pa mtanda panali chikalata cholembedwa m'Chigiriki, Chilatini ndi m'Chiyuda. Mawu ake anali kuti uyu ndi mfumu ya Ayuda. Chigawenga chimodzi chimene chidapachidwa nawo chidayamba kunyoza Yesu nkumanena kuti kodi iwe sindiwe mpulumutsi olonjezedwa uja, udzipulumutse wekha ndife tomwe. Koma mnzake uja adamdzudzula adati, kodi iwe suopa ndi Mulungu yemwe? Chidziwirecho kuti nawenso ukulandira chilango chomwechi. Tsono ife zikutiyeneradi zimene tikulandira, zolingana ndi zimene tidachita. Koma uyu sadachite cholakwa chilichonse. Ndipo adati, inu mukandikumbukire mukafika mu ufumu wanu. Yesu adamuyankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti lero lomwe lino ukhala nane mu chisangalalo chakumwamba. Nthawi itakwana ngati 12 koloko masana, padagwa mdima pa dziko lonse mpaka pa 3 koloko. Dzuwa lilibi kuda. Pamenepo chinsalu chotchinga chija cha nyumba ya Mulungu chidang'ambika pakati mpakati. Tsono Yesu adanena mokweza mawu kuti, Atate, ndikupereka mzimu wanga m'manja mwanu. Atanena zimenezi adatsirizika. Koma mkulu wa asilikali ataona zimenezi zidachitikazo, adatamanda Mulungu adati, ndithudi munthu uyu adalidi osalakwa konse. Anthu onse amene adasonkhana kudzaonerera zimenezi zinkachitikazi
Ataona zimenezi adabwerera kwawo akudzigunda pachifuwa ndi chisoni. Anthu onse amene ankadziwana ndi Yesu ndiponso azimayi amene adamutsatira kuchokera ku Galileya adayima patali nkumaona zimenezi. Panali munthu wina dzina lake Yosefe ku Arimateya, mmodzi wina wa Ayuda. Anali munthu wabwino ndi wolungama ndipo anali wa bungwe lalikulu la Ayuda. Komatu sankavomereza zimene anzake a bungweli ankapangana ndi iye. Iye ankayembekeza kudza kwa ufumu wa Mulungu. Iye adapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu. Tsono adautsitsa nawo kulunga nsalu yoyera yabafuta nkuyika m'manda. Mandawo anali asanayikemo munthu wina aliyense. Linali tsiku la chikonzekero, tsiku la Sabata likuti lidziyamba kumene. Azimayi aja amene adabwera ndi Yesu kuchokera ku Galileya adatsatira Yosefe naona manda ndi mmene adayikira mtembo wa Yesu. Kenako adabwerera nakayamba kukonza zonunkhira ndiponso mafuta abwino. Tsono pa tsiku la Sabata adapumula malinga ndi malamulo a Mose. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, lero lino ngati la Mulungu lakanjedza ndi lomwe timakumbukira kuti tafika mu Mulungu oyera, Mulungu umene timayenda naye Ambuye Yesu makamaka nkusauka kwake mu Yerusalemu. Anthu adonetsa kumukonda Ambuye Yesu, koma pamapeto pake iwo omwewo adamukana ndi kulola kuti ampachike pa mtanda. N'chifukwa chake mawu amene akutitsogolera lero akuti adapita naye Ambuye Yesu kuti akampachike. La Mulungu lakanjedza ndi chaka chomwe ife ngati akatolika tikukondwerera kulowa kwa ulemu kwa Ambuye Yesu mu Yerusalemu, chimene pa Chingerezi timati the triumphal entry into Jerusalem. Dzinali lidatchulidwa potengera masamba akanjedza amene anthu adathyola pakumulandira komanso kumuonetsa ulemu Ambuye Yesu. Ndipo ankafuula, mfumu yathu, mwana wa Davide. Zochitika tsiku la lero timaona kuti zimapezeka ngakhale m'mabuku onse authenga, kuyambira mu uthenga wabwino wa Mateyu timazipeza zimenezi, Luka timazipeza, Mariko, ngakhale uthenga umene makamaka takhala tikuwerenga mu Sabata imeneyi wa Yohane, ngakhale lero tinawerenga uthenga wa Luka. Chifukwa cha chaka chimenechi tionetsetsa kuti chimayamba ndi kudalitsa kanjedza. Wansembe kapena dikoni amadalitsa kanjedza, ndipo kanjedza ameneyu ndi yemwe kawirikawiri monga kukumbutsana mbuyomo ndi uja amene timagwiritsa ntchito pa tsiku la Phulusa, lija amene timalitchulanso kuti Ash Wednesday, pamene timakumbutsidwa kuti ndife fumbi kapena kuti ngati anthu tikuyenera kulapa ndi kutembenukira kwa Mulungu. Tikati tionetsetse anthu amenewa amakondwerera kusangalalira fumu yawo Ambuye Yesu. Monga ndanena kale mayimba, tintame mwana wa Davide, tintame mwana wa Davide. Ndipo tikuona kuti dando omwewa akuyala sala kukondwerera zabwino zimene mpulumutsiyu akuonetsa. Chifukwa chani? Akukumbukira kuti paja anali pakati pake, anali pakati pawo, that is it. Ndipo amagwira ntchito zachifundo zosiyana-siyana. Ndipo anthu akukumbukira kuti ayi ife fumu yathu ndiyo Ambuye Yesu, palibenso wina. Ndipo n'chifukwa chake akumukozera mayendedwe pansana pa bulu. Tikati tionetsetse kulowa kwa Ambuye Yesu ndi anthu amene mu Yerusalemu, tiona kuti tikamapita kutsogoloko makamaka ngati lachinayi loyera, pamene Ambuye Yesu adasambitsa mapazi ophunzira ake, komanso pamene adakonza sakramenti la ukasiya kudzera mu nsembe ya misa yomwe ndi thime la moyo wathu ngati akatolika. Ndipo izi tionetsetsa kuti zimachitika lachinayi loyera. Ndipo tisadafike lachinayi limene tiona kuti lachiwiri kawiriso ngakhale mwambo umenera kuchitika lachinayi pamene ansembe amabwereza malumbiro awo kukumbukira kuti ndife anthu amene Mulungu adatisankhula, adatipatula. Choncho zinthu zimene akuchitikaso makamaka pamene pa misa timati Christmas. Ndipo zimenezi amatsogolera ndi episkopi kapena archiepiscopi wa mu diocese kapena wa mu archdiocese. Ndipo ndi chifukwa chake pamene Ambuye Yesu tikati tionetsetse
kudzera mu ntchito imene adasiyira ophunzira ake kuti ndakusambitsani nanunso mukuyenera kuti muzichita chimodzimodzi ndikupatsani ntchito musasiyire pompa. Ndipo kenako akulolera kuti atasiyira zonse zoyenera kuchita awasambitsa, apatsa ntchito kuti mafuta ndi awa muzikadzoza anthu, akukoza sakramenti la nsembe ya misa para time la moyo wathu lija limene ambiri timangolandira mosasamala mopanda ulemu kuti kodi munthu uyu koma akuzitikira chimene akulandirachi pano ndiye kuli kachisimo kolandirira manja kuti ngakhale ena sitidziwa kuti kodi kuyankha kwake timayankha bwanji. Tikalandira ayi ndithu mbwibwi yeniyeni kumangobwira opanda ulemu weniweni. Ndi chifukwa chake zimenezi zikukamalizikira ndi masautso ake zomwe timazichita lachisanu loyera kuti anthu omwe aja amene amasangalalira kuti munthu uyu ndi mfumu yathu akulu mu Yerusalemu tsopano akumpachika, akumuzuza ndipo akumupha. Ndipo izi ndi zija zimene timachita lachisanu loyera limene pa Chingerezi timanena kuti Good Friday. Zomwe zikuchitikazi tikuona kuti mneneri Yesaya m'mawu oyamba adalosera kale. Monga tamvera muja adati mpulumutsi akuyenera kudzamva zowawa. Ndapereka msana wanga kondimenya, chibwano changa kondimwerula ndevu. Masautso akulu sadathawitse ayi kuti Ambuye Yesu adalolera kutenga zofoka zathu. Ndipo ngakhale iwo analosalakwa adalolera kuti inu ndine atitengere pa chichewa choveka bwino chimene tikhoza kuti ndi nyasi zathu, kuti nyasi zanu ansembe, nyasi zanu atsogoleri andale, nyasi zanu inu amene mugwira ntchito ya mboma kandi adotolo, anamwino, asilikali, apolisi, inu aphunzitsi, ku primary, ku secondary, ku nazale, inu a business, nyasi zanu zonsezo, alimi, kaya okoza magalimoto, kaya otsuka mbalo mbanjwera, nyasi zanu zonsezo akuzitenga. Ndipo akufuna kuti muzisiye muchite nazo manyasi. Ndipo tiona kuti kuzunzika kumene adazunzika nakoko adamuchitira kwambiri. Poyamba kumuperekako anali abwenzi ake omwe. Poyamba tokumana ndi Yudasi amene akumupereka atakubwera kudzampsopsona munthu amene amadya naye pamodzi, amene nthawi zonse amenda naye amagwirira ntchito limodzi, bwenzi lake weniweni ndi amene akumupereka Ambuye Yesu. Kenako Simoni Petro uja amene amaoneka ochenjera kwambiri mwaphunzira onse, Thanthwe, Kefasi. Ndipo tionanso kuti naye akukana. Ndipo zonsezi Ambuye Yesu akulosera adadziwa kale. Koma chopambana ndi kuti ngakhale Ambuye Yesu adadziwa zonsezi adatsogoza Mulungu, adapemphera pa mavuto ake kuti achoke. Iwenso m'bale wanga apa tikupeza phunziro lalikulu ndi Mulungu wanga kuti kawiri tikati tionetsetse ambiri timataya mtima mwachitsanzo nkhani zomwezi zachikondi. Ayi bwenzi langa ndimankonda munthu mpaka napoti chibweza kuti chatha ubwezi wawo mbeta wawo atha banja lawo kuti latha anthu oti aliyense adakumana ndi nzaka atakulakula munthu mpaka nofuna zimangirira koma chimbulu zimachitika. Ayi bwana ndingochotsa moyo wanga anthu oti mudakumana okulakula mudandauliranji. Ambuye Yesu akuperekedwa ndi ophunzira ake koma akulolera masautso fadziwa zoti patsogolopo akuona zabwino. Atsogoleri ngakhale andale apano tikati tionetsetse amaoneka to abale athu bwenzi lathu weniweni kungondivotera ayi ndithu chitedze simudzachionanso mudziwo muno tidzadya katatu ndipo mudzasangalala mudzakhuta kuitema kuidoda khamba kamachabe chifukwa chake Mulungu akutipempha kuti tisakhulupirire munthu zathu. Chifukwa tikakhulupirira kwambiri munthu zathu adzatikhumudwitsa koma tikhulupirire Mulungu. Chifukwa tikakhulupirira Mulungu moyo wathu udzakhala pabwino. Atsogolera mpingo amene aprofeti, ansembe, azibusa osiyana-siyana, the pastors, mashehe, timaziona pakati pathu, timamva pakati pathu. Amatikhumudwitsa mwanjira zosiyana-siyana, amatikhumudwitsa. N'chifukwa chake lero lino Ambuye Yesu amene akuperekedwa ndi ophunzira ake tipena kuti tipezere phunziro lalikulu pakusakhulupirira kwambiri ngakhale abale athu, pakusakhulupirira kwambiri ngakhale makolo athu, pakusakhulupirira kwambiri ngakhale anzathu. Chifukwa tsiku lina adzatikhumudwitsa koma tikakhulupirira Mulungu moyo wathu udzakhala pabwino.
tikuyena nthawi zonse kukhala anthu osataya mtima makamaka zinthu zotere zikati zachitika chifukwa ina timaona ngati basi kumene kundiye kutha kwa moyo sindingakhale popanda zinthu ngati zimenezi zona nthawi yonseyi musadakumane moti sumakhala hayi ndikulephera kupuma chifukwa cha munthu mmodzi amene wakhumudwitsa Mulungu akutipempha kuti tisiye makamaka kumakhulupirira anthu azathu tikuyenera kuwika chikhulupiriro chathu kwambiri mwa Mulungu tikakhulupirira Mulungu sadzatikhumudwitsa ndipo moyo wathu udzakhala pabwino tiyeni tisauke naye Ambuye Yesu mu Mulungu wayero umenewu tiyende naye pamodzi ndikuti pamene iye adzikauka nafenso tikakhala oyenera kuuka naye pamodzi m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.